Quran diambil dari Taurat, bukan. Jadi murni itu wahyu yang diterima oleh Rasulullah. Al-muta'abbadu bitilawatihi, lajeng Al-Quran menika membacanya adalah ibadah. Terus niku definisi Al-Quran Bang. Terus al-muta'abbadu bitilawatihi. Jadi membacanya ibadah. Maksudnya membacanya itu ibadah niku napa? Sepindah kita diajaraken nek salat kudu maca Quran ta Pak nggih? Nek jenengan salat ra maca Quran, salate ora sah. Kemudian salat Al-Fatihah. Atau salat kok ora nganggo maca Al-Fatihah, salate mboten sah. Awit la sholata liman lam yaqra'u bi Fatihatil kitab. Tidak ada salat orang yang tidak membaca Al-Fatihah. Jadi dibaca ketika beribadah, ibadah salat. Dan yang kedua, bila Al-Quran menika ketika kita membaca Quran Bapak Ibu, insya Allah pahalanya gede dan termasuk ibadah yang luar biasa. Likulli harfin hasanatun wa hasanatu bi asri amsalihah. Setiap huruf itu adalah ada kebaikan, bahkan dilipat gandakan sampai 10 kebaikan. La aqulu alif lam mim harfun. Tidak aku katakan alif lam itu satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Tadi alif lam mim berarti pinten huruf? 3 huruf, berarti 30 kebaikan. Napa meneh jenengan yen mun saya Bapak Ibu maca Al-Fatihah tapi malah selesai khatam. Berapa kebaikan yang diterima? Ya, terus benten Pak, bentene maca Quran kali maca Quran niku Pak. Nek maca Quran paling ngerti berita sesuk sapa sing menang sapa, pemilu calone sapa. Nek maca Quran insyaallah berpahala. Biasanya kan nek jaman riyen desane iki kirangan Pak ya esuk-esuk dono Quran di calake nika karo kopi maca Quran. Berita pagi apa? Kalau baca Quran paling dapat berita, tapi kalau baca Quran dapat pahala. Subhanallah. Jadi tiap pagi. Dan jamaah gimana warahmatullah? Tiang-tiang kafir riyen niku nganggep pilih nalikanipun diperwasaken Quran niku nganggep dongeng, Pak. Dongeng zaman tiang-tiang riyin. Padahal Quran menika sebenarnya malih kalamullah didongeng digayai menungso, bahkan bukan buatan Nabi Muhammad. Murni itu adalah firmanipun Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ditantang Pak, sinten sing ra percaya karo Quran? Saniki ibu menawi enten sing ra percaya karo Quran, sing maido karo Quran, fatu bi suratim min mithli, maka buatlah satu surat aja yang sebanding dengan Quran. Dan terus nek enten sing jek maido kalih Quran, ora percaya kalih Quran, boten pitados kalih Nabi Muhammad, maka ditantang terus mujizat Al-Quran menantang orang yang tidak percaya dengan Quran, suruh buat satu surat. Surat misal Quran, bisa enggak? Nek tiang niku nuwun sewu menungso siji nuwun sewu Pak, menungso siji Pak. Sing boten sanggup, yo jeluk sak bola-bolane sak donya dilumpuhke. Tiang-tiang kafir sing sak donya dilumpuhke. Upamane boten cukup ora sanggup, kumpulno jin dikumpulke. Ditantang gaya sak surat. Fa illam tafalu walan tafalu. Jadi kalian tidak akan sanggup Pak. Jadi buat satu surat yang semisal Al-Quran, karena Al-Quran itu sudah malih kalamullah diditu dongeng kaya ana Quran. Sinchan, cerita novel Sinchan apa novel bukan seperti itu. Wallahu a'lam bishawab. Wa idza qila lahum madza anzala
rabbukum qalu asatirul awwalin. Dados wonten ing ayat sanesipun dipun ngendikaken dados tiang-tiang kafir nalikanipun di mireng Al-Qur'an wa idza qila lahum, dan apabila dikatakan kepada mereka mata anzala rabbukum, apa yang telah diturunkan Tuhan kalian, qalu asatirul awwalin, mereka menjawab dongeng-dongengan orang-orang dahulu. Pada surat Al-Furqan mungkin diperketikakan wa qalu asatirul awwalin tataba fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Dan mereka berkata, dongeng-dongengan orang-orang dahulu dimintanya supaya dituliskan, maka dibacakanlah dongeng-dongeng itu padanya setiap pagi dan petang. Dados jamaah rahimani wa rahimakumullah, jamale kita ketahui yakin Quran itu Al-Quran dididu dongeng kaya woro, seolah-olah tidak masuk akal dongeng kayak di negeri 1001 malam Pak ya. Surga, neraka, batu, seolah-olah khayalan, bukan, itu nyata. Surga dan neraka itu nyata, bukan hanya dongeng meden-medeni karo nyeneng-nyenengke mboten. Nek neraka ngomong nggih. Nggo meden-medeni mboten. Dongeng sing meden-medeni surga, nggo nyeneng-nyenengke ngibur mboten. Batas niku. Nah, itu adalah nyata bahwa surga niku mangke dipunparingaken dumateng tiyang ingkang iman dumateng ngarsanipun Allah ugi hari akhir, lajeng neraka menika dipunparingaken tiyang dumateng tiyang ingkang ndustaaken Allah hari ugi nabinipun ugi hari akhir ugi sedayanipun. Lanjut jamaah gimana warahmatullah, kita rampunge Pak. Ya cepat. Panjangnya cepat ya Pak. Lebih baik Pak. Kala barona ala qulubihim makanu yaksibun. Kala sekali-kali tidak demikian. Barona sebenarnya rona ala qulubihim, apa yang selalu mereka usahakan itu menutup hati mereka, makanu yaksibun. Jadi apa yang mereka usahakan menika menutup hati-hati mereka. Terus diperhentikan dengan tafsir Ibnu Katsir, yakni keadaannya tidaklah seperti apa yang mereka duga, dan tidak pula seperti apa yang dikatakan oleh mereka bahwa Al-Quran ini adalah dongeng-dongeng orang dahulu. Bahkan Al-Quran itu adalah kalamullah dan wahyunya yang diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sesungguhnya hati mereka terhalang dari beriman pada Allah, pada Al-Quran. Tiada lain karena hati mereka dipenuhi dan ditutupi oleh noda-noda dosa. Kenapa yang menika boten iman dumateng Al-Quran, awit atine ditutup ngangge dosa. Wonten setunggalipun hadis Bapak Ibu nggih, nalikanipun tiyang niku ndamel dosa, Pak. Ati niku kan asline Pak gitu. Asline niku putih bersih. Setiap orang itu berbuat dosa maka akan dititikkan satu titik hitam. Nek kiyambakipun niku tobat, titik hitam itu akan terhapus. Nek nuwun sewu mboten tobat, tumindak dosa terus, titik hitam itu akan memenuhi hatinya. Sehingga hati itu akan hitam, legam, dan bahkan bisa hati itu menjadi sakit dan mati. Terus wonten sekalipun hadis dipungintikaaken, innal abda idza atnaba dzanban kanat nuqtatan sauda fi qalbi. Sesungguhnya seorang hamba itu apabila melakukan suatu dosa, maka terjadilah nukta hitam di hatinya. Fa intaba minna sukila qalbu. Dan apabila ia bertobat darinya, maka nukta hitam itu lenyap dari hatinya. Wa in zadat, nah ini nalikanipun kiyambakipun menika dosane ditambah Pak, maka titik hitamnya akan semakin banyak. Fadzalika qaulullah,
dan itulah sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, kalla bal rona ala qulubihim makanu yaksibu. Terus hati niku Pak ibaratipun raja. Mana kita sami niku Pak. Rasulullah ngendikaken idza saluhat saluha ama luhu fa idza fasada ama luhu. Ati niku nek sae amale Pak. Nek atine elek amale. Nggih mboten. Nggih. Nuwun sewu. Enten piyai putri ayu, nek atine elek pripun? Nggih elek Pak. Jenengan enak di bojo ayu, ning atine elek. Purun mboten? Ora apa-apa Mas, yang penting ayu. Ayu niku nggih ibaratnya nuwun sewu, ayu ning omahe uripe kaya ning neraka wae. Lah ati elek. Karena kita nuwun sewu Pak, tidak hidup hanya dengan fisiknya saja. Fisik itu lama-kelamaan akan luntur Pak. Sing nom dadi tuwa, sing mulus dadi keriput. Suwe-suwe napa? Hilang kecantikannya. Ning nek ati ini bacot elek Pak. Susah Pak. Beda kalau hatinya, orang itu hatinya baik. Raja Tahun Sewu dia wajahnya ora patek ape Pak, ora patek Pak. Niku insya Allah hidup di rumah itu seperti baiti jannati. Jadi nek atine elek niku kan tumindahe nggih elek Pak. Wong itu ayu, di hati elek, ora cukup kalau bojone tok Pak. Betul. Jadi kenapa orang itu gampang berbuat maksiat? Salah satunya ya karena dia tidak punya rasa takut dalam hatinya, Pak. Tidak punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga yang baik pun niku gampang tumindak maksiat. Bukan karena kecantikan, Pak. Seorang suami itu jadi setia itu bukan karena bojone ayu nang lho, Pak. Paham maksud kula Pak? Jadi seorang suami dia tetap setia dengan istrinya bukan karena istrinya ayu, bukan karena istrinya kaya mawon. Begitu juga seorang perempuan dia setia tidak mengkhianati suaminya. Boten namun sewu bojone ganteng, sugih, pangkate dhuwur, boten niku mawon. Wong kathah Pak nggih wis bojone wis bagus, ayu, bagus, sugih, nggih sing selingkuh nggih kathah. Dados wis di bojo sugih, bagus. Nek sing wedok niku kurang trima, kadang ada sing selingkuh karo pembantune. Kenapa? Bukan karena itunya, tapi karena mereka tidak punya rasa takut pada Allah, Pak. Kalau mereka punya rasa takut kepada Allah, tidak akan melakukan berbuat maksiat. Nah, yang menawi rasa takut dalam hatinya sudah hilang. Senajan nuwun sewu ki ambaipun menika sugih jik napa nggih nganggep ya napa nggih cukup bondone tiyang sanes. Bojone wis ayu sugih apik banget niku nggih jik selingkuh karena dia tidak punya rasa takut pada Allah. Bintang film niku kurang apa to Pak? Kurang apa Pak? Kurang ngajar Pak. Nah, ini sing selingkuh bintang film selingkuh itu kan bukan kurang kaya Pak. Sugih. Sugih mboten? Sugih to Pak. Sugih wis bagus ayu. Kenapa bisa selingkuh? Karena tidak punya rasa takut dalam hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus menurut saya pun yang menikah sudah hatinya buruk, maka buruk amaliku. Sehingga monggo Pak. Ketika kita berbuat dosa, segera bertobat. Jangan sampai nanti hati itu menjadi hitam bahkan mati.
Padahal kita niku mangke sowan wonten ngarsanipun Allah yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Teman, mungkin dipunkumpulaken wonten segalipun dinten ya tidak ada manfaat anak dan harta Pak, kecuali kita niku marak sowan dumateng ngarsanipun Allah dengan hati yang selamat, yang dengan hati yang bersih. Sehingga ini nanti kita sampaikan Pak, ini ampun ngantos kita niku hanya disibukkan noto menghias apa fisik kita Pak, dandan tanging lali dandani atine dhewe. Terus kala barrona ala qulubi makan yaksibun. Terus wonten-wonten hadis diperkendikan mengaten. Wonten malih, sesungguhnya seorang mukmin itu apabila melakukan perbuatan dosa terjadilah noktah hitam pada hatinya, dan jika dia bertobat dan kapok serta memohon ampun kepada Allah maka hatinya kembali bersih mengkilat. Dan apabila dia menambah dosanya maka bertambah pula noktah hitam itu hingga menutupi seluruh hatinya. Itulah yang dimaksud dengan rona, kotoran yang disebutkan di dalam firman Allah, kalla bal rona ala qulubihim maka yaksibun. Lajeng ayat salajengipun kala innahum ar-rabbin yauma idzil lamahjubun. Sekali-kali tidak, sesungguhnya mereka pada hari itu benar-benar terhalang dari melihat Tuhan mereka. Dan jamaah rahimani wa rahimakumullah, saking ayat menika kita mangertos berarti yang ingkang kufur duraka dumateng ngarsanipun Allah niku boten gadhahi kesempatan malih mangke kepanggih kalih Allah Subhanahu wa taala. Mangke wonten ing dinten akhir, wonten ing dinten kiamat, niku namung tiyang-tiyang iman kemawon ingkang mangke gadhahi kenikmatan saged kepanggih Allah Subhanahu wa taala, Pak. Dan itu senikmat-nikmat ingkang dipunparingaken Allah. Ngantos wonten ing surat Al-Qiyamah dipun ngendikaken Bapak Ibu. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah mereka yaitu orang-orang mukmin Pak, pada hari itu berseri-seri, seneng, sumringah, seolah-olah randi utang randi beban Pak, seneng to Pak, nek diutang kan susah, diutang di beban bukan masalah, wis susah ora karuan Pak. Terus mereka seolah tidak ada beban, tidak ada masalah, seneng luar biasa. Wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Kepada Tuhanlah, Tuhannya lah mereka melihat. Terus mereka gembira luar biasa, senangnya luar biasa, diberi kenikmatan melihat Allah Subhanahu wa taala mangke wonten dinten akhir. Terus Abu Abdullah Asy-Syafi'i ngendikaken sehubungan dengan ayat dengan hal ini bahwa ayat menika nunjukaken dalil bi tiang-tiang mukmin menika mangke wonten ing dinten akhir saged mirsani Allah Subhanahu wa taala. Kala innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Sekali-kali tidak, sesungguhnya mereka pada hari itu benar-benar terhalang melihat Tuhan mereka yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nanging boten kagem tiyang iman Pak. Mugi-mugi kita menika nggih dipun lebetaken surga Pak. Lan saged angsal kenikmatan menika. Dados niku istilahnya bonus Pak. Lil ladzina ahsanul husna. Bagi orang yang baik berbuat kebaikan. Ahsanu lil ladzina ahsanu al husna. Al husna menika para ulama ngendikaken maka dia akan diberikan surga Pak. Dados tiyang ingkang purun nindakaken kesaenan, dia akan dibalas dengan surga. Wa ziyadah dan tambahan dikai surga, ning tesih dikai bonus Pak. Bonusnya apa? Saged mirsani Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah nikmat yang luar biasa. Salah setunggalipun yang ngajeng kita sampaikan Pak, yang menjadikan orang itu tidak melakukan maksiat itu karena ada rasa takut Pak.
Allah Subhanahu wa taala monggo Bapak Ibu wonten ing surat Ar-Rahman ketika waliman khafa maqama rabbi jannatan, dan bagi orang yang takut pada Allah Subhanahu wa taala maka dia akan diberi 2 surga. Takut yang mana? Takut rasa takut yang menjadikan dia meninggalkan maksiat. Dia akan diberi dia surga. Surga, 2 surga itu apa? Yang dijelaskan para ulama bahwa surga yang pertama adalah surga yang bejana-bejananya terbuat dari emas dan isinya semuanya terbuat dari emas. Ini terus omahe emas, apa ya? Piringnya emas, sandalnya begini emas Pak. Jadi semuanya terbuat dari emas. Kemudian yang kedua adalah surga yang bejana dan semua yang ada di dalamnya adalah terbuat dari perak. Jadi niku dipun paringaken dumateng sinten? Tiyang ingkang ajri dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kiyambakipun menika ninggalaken dosa ugi kemaksiatan, tegesipun boten nglanggar atur ninggalaken maksiat, boten nindakaken dosa, utawi tiyambakipun menika nggih tansah nindakaken punapa ingkang dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Tsumma innahum lasalul jahim, tsumma yuqalu hadzal ladzi kuntum bi tukadzibun. Sudah sama rahimani barakallahu. Tsumma innahum lasalul jahim. Kemudian sesungguhnya mereka benar-benar masuk neraka. Tegesipun apa? Yang tak kafir menika mangke terhalang saking mirsani Allah Subhanahu wa taala, lajeng piyambakipun menika badhe dipun lebetaken wonten nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah. Tsumma yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Kemudian dikatakan kepada mereka, inilah azab yang dahulu selalu kalian dustakan. Terus di situ itu. Pilih atas ini kemauan Pak 17 berkata. Terus tsumma yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Kemudian dikatakan kepada mereka, inilah azab yang dulu selalu kalian dustakan. Terus kalimat nika dipun ucapaken dumateng tiyang-tiyang kafir kanthi nada ingkang isinipun ancaman Pak. Ancaman, cemooh, hinaan utawi ngrendahke tiyang-tiyang kafir. Terus merendahkan orang kafir. Jadi tsumma yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Kemudian dikatakan kepada mereka, inilah azab yang dahulu selalu kalian dustakan. Dulu maidu. Sehingga boten nek di napa nggih? Dijak kebencian orang nurut Pak nggih. Maidu boyo. Sehingga males. Awet nun saya Pak, sering kita sampaikan Pak. Wong saniki utawi wong riyen Pak, malas tindake kebencian iki mergane napa Pak? Salah satu tunggalipun menika nggih mergo pahalane ora ketok. Nek ketok bobine do sregep Pak nggih. Terus pahalane ora ketok. Lajeng mereka tidak percaya bahwa dosa ugi maksiat niku mengke barenge dipun bales. Sehingga yang menika nun sewu gampang tumindak dosa ugi maksiat. Sehingga mangke wonten ing dinten akhir tiyang ingkang dustaken Allah bi rasulipun dustaken firmanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an menika dikatakan kepada mereka dengan nada hina dhisik nggih. Dhisik kowe do maidu dikandani ora dijak kebencian ora gelem, nek dilarang malah ngeyel. Kadang-kadang maidu kok kaya ngerti-ngerti ya ta kaya tau mati. Ngoten to Pak nggih.
Dikandani ape-ape niku malah ngelake yo kaya tau mati yo, tau ketemu nek surga ning neraka. Niku nggih. Nggih, kadang terjadi seperti itu di masyarakat. Amin nggih. Tiyang menika mboten asal hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih sabar nek ngejak ngoten niku nggih. Khususnya kudu dawa Pak nggih. Ngejak tiyang enten ingkang ngoten niku nggih, kudune khususnya dawa sabar. Nek di cara halus ora bisa nggih napa saged ditungake mawon. Mugi-mugi asal hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita niku namung paring hidayatul irsad, Pak. Nanging hidayah taufik niku saking Allah Subhanahu wa taala. Kita niku namung napa istilahnya nunjukke iki lho dalan sing apik tindakno. Iki dalan sing elek dono. Perkara tiyang menika napa mboten kita mboten saged napa nggih Pak? Mestheke tiyang niku saged nampi. Niku mboten saged Pak. Awit sing paring hidayah taufik niku namung Allah. Innaka la tahdi man ahbabta. Kau tidak akan bisa memberikan petunjuk pada orang yang kau cintai. Terus Rasulullah Allah Subhanahu wa taala nantos ketika dumateng Rasulullah mengatakan Rasulullah tidak bisa memberikan hidayah kepada Abu Thalib. Hanya yang bisa hanya apa? Menunjukkan, pamanku masuklah Islam, maka engkau akan selamat. Tapi jenenge hidayah niku angel Pak. Nek boten dibuka atine, mbok niku nun sewu sing ngendika niku nabi ya dima itu napa meneh awake dhewe niki dadi nabi. Mukjizat nggih mboten wonten. Nggih dima itu niku nggih wajar Pak. Ampun ngantos kita terusaken kita menika patah semangat nggih lajeng berhenti berdakwah nggih ngajak-ngajak kebencian terus males ampun ngantos. Nggih ampun ngantos kados dene sinten Nabi nama sing dikuwak ning Nabi Yunus niku awit napa nggih istilahe ngadepi kaum kurang sabar akhirnya ditinggal kaume. Nah ini akhirnya di napa di paring ujian Allah dimakan ikan paus. Nah ini lajeng dipun dalaken saking ikan paus menika. Wallahu a'lam bishawab. Dados Bapak Ibu rahimanipun warahmatullahi monggo nggih. Menika ingkang saged kula sampaikan wonten kesempatan dalu punika babagan surat Al-Mutaffifin ayat 7 ngantos 17. Ini 10 ayat ya lumayan Pak ya. Menika saderengipun kula tutup apabila enten ingkang dipun tangan-tangan. Terus kesemutan Pak ya. Ternyata Pak ya. Jelas apa malah bingung. Terus intine nggih monggo sing boten sah golek nggih golek bathi ras pira nggih ninggalke kejujuran sing sithik kanthi jujur insyaallah barokah. Oke nek boten jujur niku datengaken nggih murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo tiyang menika gampang napa nggih istilahipun curang niku awit boten pitados wontenipun dinten pembalasan. Ora paten percaya, bahkan mungkin tidak percaya dengan hari kiamat, hari pembalasan aman. Banyak orang yang mendustakan hari kebangkitan aman. Bahkan mereka mendustakan ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Awit mboten enten keimanan dumateng bekas menika. Jamaah rahimanipun mekaten saking kawula saking kula cekap subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana